ni mongkha borok gurui okoklamno sihara ni mongkha Pritom Debborma Kamingkha Nandakumar Para Rasnagar Khwaini Bukha Kupulung Khatijak Tongbo Sanani Borok Gurui Bukha Kok Shawi Khamchai Tongphano Sanani Kebo Gurui Bohok Okbuk Jakhlai Tongphano Bujinai Kebo Gurui Bukha Khakamui Muito Khlaibo Siriknai Kebo Gurui Kha Hamya Angui Mogoi Tongphano Sungphainai Kebo Gurui Khao Kothoma Joboi Tonibo Khanajaknai Borok Gurui Chaya Angsugui Ransai Tongphano Chadi Hinnai Bo Gurui Hopung Muktri Thangya Tongphano Kothoma Sanai Gurui Lama Naharui Bachai Tongphano Nogo Hapainai Gurui Hamya Chaya Ungai Tongibo Naishon Phainai Bo Gurui Bukha Kupulung Hamsangma Tongbo Rinani Borok Gurui Au takok Pritom no bele bele khana hambai aske khana to koklop sir homa bagi